Abo banyororo bapfungiwe mw'ibohero rikuru rya Mpimba bakorewe ihohoterwa bikabaviramwo ihungabana ryo mu mutwe bagera kwijana na 12. Muri bo 42 bageze mu zabukuru. Amakuru dukura muri iryo bohero amenyesha ko benshi muri bo bazanywe muri iryo bohero baja bamaze kugaragaza ibimenyetso vyo guhahamuka. Isoko ryacu mu begereye iryo bohero ririgana ico bacatumye abo banyororo bagira ivyo bibazo. Twaragerageje kuza turaganira bakiza ko ari abaza bameze nk'abafise ubwenge bagasarira ngaho, n'abandi rero benshi basara kubera amatorotire baba bakorewe muri documentation bagaca basara, abandi bagasara kuko iyo umuntu ashitse yagirizwa viole atayigeze akora yaragiye agakorera umuntu aho kumuhemba amafaranga yo gaca mwagiza ko amuviyore umwana kubera ibiturire vyiraye mu bucamanza agaca atanga ibiturire uwo muntu bakamupfunga. Iyo rero yumvise ko bamuca imyaka 35 azomara atanikungo c'umukuru w'igihugu kigera kimushikira bica bituma turubura mu mutwe agaca asara. Iryo soko ryacu ribandanye rimenyesha ko ubu kubera ukubura ubakurikirana bagezaho basigaye bafungura ivyo batoraguye mu mayarara. Abantu barwaye ingwara zo mu mutwe bari mw'ibohero rikuru rya Mpimba benshi ntibagira ikibaraba, indya bafungura bijya vyo kurya bagenda baratora mu yarara, bagenda batoramo mu bugari bwatawe, batoramo mu biharage vyatawe, bimwe basora mu vyo kurya kubera ko ata mikoro bafise badafise n'ububitaho. Rero twababazwa n'ingene babayeho. Ikindi giteye agahinda ngo nuko bashobora kwicwa n'umusonga kubera ko barara hanze n'iyo imvura iguye ikabahererako. Ikibabaje nuko abo bantu basanzwe barwaye mu mutwe n'iyo imvura iguye aguma aryamye ngaho nyene muri kazomunyagirira ngaho nyene ko nta handi yoja. Mugabo bandi bobo basanzwe batarwaye mugabo batishoboye bobo urumva bobo baravyuka bakanahaguruka basi agatuma araba agasashi yifuka imvura iguye. Rero twababazwa n'ingene babayeho. Muri kino gihe imiryango yabo bapfungwa co kimwe na bamwe mu baharanira agateka kazina muntu basaba gukurikiranira hafi uwo mugwi w'abanyororo ndetse bakanatezurirwa kugira bashobore kuja kwivuza ubwo bumuga batewe hanini n'inzego za leta.